Joto no phoing kaham. Tini bo kaukti sal wo phai di. Chung phoing boi wo Isor ni kauthai tini bo khorang yamrao ni deing yo chung khnamo dei khe tini yo bo aidam bikyaomo wo pho tini yo chung chi chung khnalai phi na. Akhe jeba, akhe je thing zaga wo chung thanng ni pho, akhe tang tong pho, Isor ni kautma tini the the ni chung khna ye se tini bo phoi aidam bikyaomo Isor ni thing yo chini bsa mmang joto yaphaih ye chung tonglai na. Ong khe tini yo le chung Isor ni kautma tini yo chung khnalaima le, Yarung soimo bsong 12 ni se tini yo chung khna nai. Mtang 1 ni ching yo tang 20 abo pairi ye tini chung khna nai. Are mi phai di chung skang tha wo chini chung nainaima khe, bsong 12, akhe kaumkhrouh wo soimo, Isor Abraham no reingmo kaumkhrouh wo soi ou. Ong khe phai di tini yo chung pore ye chung khnalai na. Abo ni khe Kchusoyang Abram no sa ha, Nung nini souhlaimo brouh rao ni thing ni, mpha ni nouh ni, nini ha ni baihkhouh ye ang phnuh ri nai hingmo ha wo thanng di. Ang nung no jati ktor khe nai, ang nung no srabo ri nai, akhe nini mmung no ktor khe nai, akhe nungbu being ni ham yag naima ma ong nai. Ang nung no srabo rinai rao no srabo ri nai, akhe nung no batismai nai no khe batismai nai, akhe nini deing yo se ha manang ni nouh brouh rao ham yag naima mai nai. Are ong khe Abraham Kchusoyang bung no hingmo dei thanng ha, akhe Luta pho bini loge wo thanng ha. Abraham Haran ni bahcha ye thanng phuh wo bini borsi khe borsi 90. Are ong khe Abraham bihih Sarai bai mphaiyong ni bsala Lota no, akhe brao ni jesuh manoi tongmo rao no, akhe brao Haran wo lamo brouh rao no tui ye brao Kanan ha wo thanng ni hing ye bahchalai ha. Abraham abo ha wo hinngphla ye Sekem wo thanng ye More hathái ni mphang kthar Elon yaphang wo bathaoh ha. Arphuh abo ha wo Kananha rao se tongpai ou. Abo ni khe Kchusoyang Abraham ni thing malaiphai ye sa ha, Nini bsa rao ni thing se ang bo ha no ri nai. Are ong khe bung Kchusoyang ni panda haya tuisa khe Kchusoyang bung bai malaiphai ha. Aro ni bung Bethel ni salka hathái bai thanng ye, Bethelbu salthang bai, Ai khebu salka bai kláiri ye bini tangbu no song ha. Akhe aro wo bung Kchusoyang ni bandra haya tuisa ye bini mmung no reing ha. Abo ni khe Abraham tre Negeb bkhaoh bai hinngphla ye thanngphi ha. Arphuh abo ha wo asari ong ha. Are ong mi, Abraham abo ha wo asari bari bari tor mi, Aigupta ha wo srahha tongwi ni thannglai ha. Bung Aigupta ha wo hahtuitui ong khe bung bihih Sarai no hing ha, Nung le broi nai ye naithaoma ba, Aigupta ni brouh rao nung no nuh khe brao nung no, ‘Bo le bini bihih sei,’ hing ye si khe ang no búthaih khui nai, akhe nung nobu brao kthang laruh nai sei. Nung khe, ‘Ang hanao sei,’ hing ye sa di douh. Nini deing yo ang mungha pho ong ya ye rangma draomai yag naima. Abraham Aigupta ha wo hahsoing phuh khe, Aigupta ni brouh rao abo broima no broi naithaoma khe nuh ha. Arphuh Pharao ni bsa rao bung no nuh khe brao Pharao ni thing bung hammo no sa ye ha. Are ong khe, abo broi no Pharao ni nouh wo tuinang thanng yag ha. Akhe bini baoh ye Pharao Abraham no kaham khe toing ha, Akhe bung bera rao, msu rao, gáda chla rao, gabur broi chla rao, gáda broi rao, akhe manginggang rao mai ha. Himba Kchusoyang Pharao bai bini nouh brouh no Abraham ni bihih Sarai ni baoh ye hamyama ktor ktor souhphairi ye kekto khe ha. Are ong mi, Pharao Abraham no reinghoih la ye hing ha, Nung bo tma khe ha la? Tma ong mi nung bo broima no nihih hing ye ang no sa ya ongphi? Tma ong mi nung bung le ang hanao sei hing ye saphi? Are ong kheba, angba aini bihih khe ni hing ye la ha na. Are ong mi taoh le bo nihih no la ye thanngsi di. Akhe Pharao bini khe ye brouh rao thohoih ha, akhe brao bung no bihih bai bini jesuh tongmo rao no lama wo tong ye hoih ha. Khe tini le chung Isor ni kautma chung khnamo, chung bo phoing aitong bikyamo wo chung bo suh nung nai. Are mi tini yo chung khna ha, Isor bai khe Abraham ni kautma sei. Isor bai khe Abraham no reingkhouh ou, skang le bini mmung Abram se, yakgu khe Abraham ongmo ni kautma rao chung yakgu khna nai. Are mi Isor bai bung no reingkhouh ou. Isor bai reingkhouhmo zaga, tini yo Isor choungmo zaga, Isor choung ye tongmo desh wo bini khupor souhnaima zaga Isor bung saikhouh ye lamo brouh, tini yo bini khupor baoh panda wo ro chung mai ou. Are mi bini achaimo takhu mkhu bungso jati ni ha pho ong ya, abo zaga le are pho Isor bai bung no reingkhouhmo tini yo chung srai khe mai ou. Bo Yarung bsong songchinoima 12 odhyay wo chung nuh ou. Are ong mi tini yo chung bo phuaing aitam bikyamo wo Isor ni kautma tini yo chung khnamo le chung bo no ong nai. Are ong mi bo Isor ni kautma tini yo chung thaiha thai ni khnamo dei khe chung phuaing boi yo Isor ni kautma tini yo chung maisao nai. Are ong bo Isor ni kautma tini yo chung pore ye thaiha thai ni chung khnalai thing yo pho, tre chung bchimai nai bai simai nai, akhe chung Bible pore naima, nai naima slah ya khe ongphi ye, jater jat chini samung bo ye chung ongphi ye tongnang pho, bo khorang yamrao ni yo tini chung Isor ni kautma khnalaimo khe bo bai no joto no phuaing kaham ma siri ou. Joto no khakchang ha khe bo Isor ni kauthai kthar chung pore ye khnalaimo chung joto ni sahka wo Kchusoyang Isor se kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.